At timanan to'y pag-ayang nyo kakabsat, manong pepito. Tatay sinarita tayo, may panggip iti panag-inaw, ti may sa babae, yung panagsikog, panaganak. Tatay sinarita tayo, may iti panagdakkel, ti may isang ubing, lalaki man, yun mga babae. Tata padasin tayo man nga intay saritain, dati panagbaro, panagbalasang. Natural dito, di pa pananan mo, agbaro ka, nagbalasang yung agarem met tayo lalaki. Dito kung pa nato yung English ket courtship. No? Tayo kano Ilocano, nang runa iti ununa na. Ti agarem nga Ilocano, hindi ko kakapsat ket makiam-amupay lang, iti adu nga panawin, tunukan, no medyo madlaw ng adarik na nakadidya babae, padasan ni Meti agarem yun, Agarem hindi pa formal. Tayo lalaki, mapanidya balay, DJ babae, ket formal nga agtugaw, ket makisarita, at dapat di kiti naganak. Ket napinta sa unit, ag-amuda kakapsat. Ket tapno may ipakita natin talaga nga rikna ng nasaya at rugyan ng kagsurat. Dati kung pa natin yung love letters. Nagsuratan ket makita na kahit nang sawin hanlang nga sa ti ibagbaga na ti ket di makita mo jerik na ket isurat na. Ket tuno adadaman ti rikna ng kakabsat dati kung pa natin yung nga agtapat. Serenade. Mga tayo lalaki, ikuyog na di kagayam na, mga mesa nga gitarista, no di nang putagkanta, at dagkanta. Ngayon nabimbintas na isang mismo tagkanta kakabsat. Ket during the serenade, siyempre hindi imas iturog tay balasitang. Ket tukayem na tirik nana. Ket napipintas di kanta nga mang tukay tay turog kakabsat. Ket no makaring tay babaeng ket mangyig na di love songs. Ket napintas di panagsamay tay rik na tay mesa nga tao nga madama nga mataptapatan. Datay ko na nga hinaharana. Ket dato nga ba nagkakabsat ket ipakita naman tinasaya ta kultura, Nga ti agarem gayam na pasnek. Ipakita na trik na, ipakita na ayat na, ket dato yan dito pinagimnadal. Ket dato ko kapsat, napintas nga wagas. Ngem na po di gito yan, awanin Awan in naremen. Awan pa ket ulit balbalayan nga mapan formal nga gisaritan. Awan pa agtapaten, tatang text lang. Eyeball tayo. Fuyu. Dito na mi. Anyway, hangadakis di gito yan, part of modern life. Sasalita ko lang kakabsat dito kung kunata yung sindadaan abiyag ni Ilocano. Itatan, no formalen nga aginayat ti lalaki kayang babae, dito kung kunata yung nga tani, betrothal, 9 consecutive months. Tandaan nyo 9 months. Dito lalaki, mapanin agyan ijay balay tinagan, kasi naganak yung babae. Nimet babae, mapamit yan jay lalakyan. Apay. Dito lalaki, isuro di dya ama dya babae, no kasano iti ag-provide ti makan. Ag-hunting, ag-balsig, ag-talon, ag-ugur ti animal. Amin, di giti tapos ti kasta, maisigurado iti panagbiag nga nasaya at bili kagasawa. Nimet babae, iyawid met niti ina ni lalaki, isuro na met nga ag-sursir, ag-dait, ag-luto, ken amin nga dito kung kunata nga alagaden ti may isang babae. English na dito ket house chores kunata. Itigana sa datan, no di na amot agluto tay babae, isuro tay ina ni lalaki nga agluto tapno ti kasta. Adda agluto iti kanen ti pamilya. Ket ti amuna nga isuro da kadakwada pinakbet, pinablad, pinabraw. Dili ti muna process dito Tati pinakbet, process ti agpakebet to shrink. No met tayo pinablad ako na tayo, padakilem, bumlad. Dili ket process amin di gito Ket ipakpakita na tayo, biyag ni Ilocano, nga masapol nga
iti taraon ni Ilocano, nasaya tataraon, tapno na piksa. So nga ni Ilocano kakapsat, dati ko na tayo nga, kasla di mabambanog, ano? Kasla di mabambanog. Ure nakapudpudot ti tiyempo, alalatag, trabaho. Iso nga ni Ilocano, no ipamuyan ti sa bali nga lugar nga nalamiis, kaya na nga serken ti trabaho, 2-3. Iso nga tayo biyak ni Ilocano nga napan, ijay Hawaii, wala napan Amerika, wala sa bali nga lugar, talaga nga maunlad kakapsat. Now, dito betrotal, 9 months, ape nga 9 months, iti pinagsikog namin ti babae, 9 months. Madlaw to, di kito naganak. Nga dito babae, nga awan sikog na, kahit nangasawen, mayat nga asawain. Ngayon ti babae, nga madamat betrotal kitag sikog, rejected yan. Hindi pwede. Dahil, hindi niya itinago ang kanyang virginity. Ito niyo pa ito, ano? So, it doesn't matter, hindi bale, no sino iti naging aramid, no te anak da nga lalaki, di naging aramid, no sa balya lalaki, basta rejected yan. So, after 9 months, then they talk about marriage. Ito na ang maganda. So, no ceremony before marriage kakabsat, rumwar ti dalot. Ano, agdadalot dan, ket agpipinakita dat laing da, iti lalakyan ken babayan may panggapti pinagdalot. Nangalaga ti para dalot no awan nagdalot iti pamilya. Ket napinta sa dingdingin ti dalot ta, uri ti rabiin o dingdingin, ket haunting gato ya. Ket nikang kay ti may sa example, ket ko na ket, ay dalot, dumini dalay, ay dalot, dumini dalay. Haunting, ano? And then, irwarda di kita ikwadan. Di kita ilaingdan, no? Kaya dati, kaslag de debate. And after this, dito kong kunadan nga sabong. Irwarda di kita ikwartada, tapos di kastakit, mangirwarda iti may sa nga panyo kakabsat, ano? Dati panyo kumakit dakkel, ngayon, tas parigang ko ma-spread mo dati panyo, nakastoy. Ipanda di kita kwarta dito iket. Iso nga sabong ko na data. Sabong yun da. Ket ited da kati dje babae. No? To the bride. Dito kayo magsisimula sabong. Sa bali pa dje dowry, ano? Dje dowry, ited met iti panawin natin mangted ti dowry babae. Ngayon mitatan ti mangted ti dowry lalaki. Iso nga di agasawa ni Apo natayan, ano, ni Apo Presidente Quirino, tinangted ti dowry babayan. So nga dito balay tatati sekiya kit nalawag nga dito kit inted ti babayan a dowry. Natatangkit lalaki, ano. And then ti dowry tay ito nang nangruna dito Ilocos Sur. Ited da pa yung hindi ko nga dowry kat Inabel. Nung nangap nga ito, Inabel nga itad mo, may mayat. Nang nangulo na dati Inabel ti Ilocos ket na pintas daw na, dati kung kunada nga binakol. So doon no, panagkasarin kakabsat, ano? Amin nga miyembro ti familia, ti lalaki, ang babae masapulad dada amin. Nang nangulo na da agabalayan. Now, dito agabalayan kakabsat, at na pagsasuot yung Ilocano, nukano aduo na iti impam mga digo, no? Ano sabaw. Kung nalagat, aduo na dito sabaw, haang malangoy ti agabalayan. Apay ana di jay, di kung kuna da nga haang malangoy ti agabalayan. Hingamin kung kuna tayo nga agabalayan, ano? Sa Tagalog yata manugang yata, whatever. Dito yung aming in-laws. Nakapsot iti relasyon ti in-law. Ket handan nga kayan ti aglangoy nga kuykuyog. No, darikat kenrikat ti tiyempo. Iso nga masapol dito betrotal. Tapno ti kasta ure adalem ti danom. Langoyan ti agabalayan. Yan si Ilocano. Adot ket nga sa amin kakapsat. Iso nga no saritaek ti biag ti interamente nga lubong ti kapipintasan na sa saritain biag ni Ilocano
Talaga, ore ag-research ka, talaga nga sa balit biyag ni Ilocano. Kanen na, panaganak na, panag-arem na, panag-asawa, panag-provide, itimakan, iti-unig ti pamilya. Now, at dati kong kunada nga, teka no, biyag ni Ilocano, iso ka no ti mesa nga pagulidanan, iti enteramente nga lubong. At dati kantakit ko na nakit, at dada kumpadrek, nga Ilocano, nalaing da nga sumala, ti pandanggo ken koratsa, no rumabi, uminom basit-basi, mangan awan tagari, maturog awan kuti. Ngem no pumarbangon, masapa abumangon, alam na tay bunubon, sama panjay taltalon. Biro mo, in so short, a song, ipagpakita mo ti biyag ni Ilocano, natal na, naregta, nagaget, ket itirabi, awan adunga pusi-pusi, no maturog, awang puti, ngem no pumarbangon, anak kita sa hindi porbangon. Parbangon means even before sunrise. Yan ang parbangon. Parbangon means before, para, bangon, bago ka tumayo. Ni Ilocano, addan ijay, farm na, madaman nga agar-arado, madaman nga agmulmula. So, agriculture di sasaritaan na. Now, kumadayo ako ni Kakabsat. Dito yung Ilocos, narrow strip of land, akikid nga daga, nagpaitan ti bantay ken taaw, di kat awan serserbi na nga daga, unfertile, arid, ano? Even the land is inhospitable. Kahit nasain kat awan serserbi na nga daga, ngem gapukin Ilocano, pinagbalin na dito nga farm, pinagbalin na dito nga agriculture, pipi ay lawlaw na. Kahit nangasawin, nilang Ilocano at mabalin nga mangparegta, tay daga, awan serserbina. Iso nga binaliktad ni Ilocano, kita nyo ha, dito yung daga, unfertile, tinamayan ni Ilocano, nagaget, nagbalin nga fertile. Dito yung daga, inhospitable, ni Ilocano, binaliktad na, nagbalin nga hospitable. Kahit nangasawin Kakabsat, nasyak ti mga adal, ni Ilocano, inpan niya po Diyos, dito yung daga, as a blessing, tapos dito yung daga, agbalin nga nasayahat. Nung baliktad yung met, dito yung daga, intendment nga po Diyos as a blessing to the people, tapno ni dito yung tao, agbalin nga industrious. Tanong at daamin, hamong ma-develop iti kinagaget. Ito kung kanata yung nga industry ni Ilocano, ket magbagayan na tayo daga. Ngayong gaputan ni Ilocano Kakabsat, ket ito kanata yung land hungry. Masapol na ti adu nga daga, nga talunen na, iso dito iti nang rugyan iti Exodus. Ni Ilocano na panje Cagayan, Ilocano na pan ijay Nueva Ecija, apan Nueva Vizcaya, napan ijay Mindanao, Zambales. Ilocanized na namin dito yan. Even Tarlac and Pampanga is being Ilocanized. Umadado ni Ilocano Kakabsat. And my prediction, within the next 50 years, the whole archipelago will be Ilocanized. Bakit? Ni Ilocano, ni Ilocanan, nung nag-asawa, ore kapampangan ti asawa na, the first language used in the house will be the Iloco. Hawaii, half of Hawaii, Ilocanized. So dito Kakabsat, napintas nga sasaritain tayo, may panggap, itibiyag ni Ilocano, tayo kunakon, rugyan tayo, kaslatay pinangirugita itay, iti panaginaw, panagsikog, pinakayanat, panagdakkel, panagbarito, panagbalasang, panag-asawa. Madanunan tayo ito, ngayon tayo saritain met. No kasunod, iti panangkita ni Ilocano, iti isasaklang na kinapo Diyos. Ito ko na tayo nga panakatay. So, agyan manak manang Kakabsat, iti oras ngintid yung panagdengdengkeg, iti pag-ayam yung manang pipito.